Hoki mai anō rā e te iwi, ko te whakapono te tūāpapa o te wānanga ihorangi, ko te reo Māori tōna pou tokomanawa. He mea whakatū ki Waitākere e ngā whānau nō te Hāhi Ringatū, te Hāhi Mihingare, te Hāhi Iriiri me te Hāhi Pakipaki Whakapapa. I pōhiritia e te wānanga ihorangi ngā tauira tuatahi ki taua kura i te rā nei. He wānanga e ū ana ki te reo Māori me te whakapono hei tāhuhu marautanga Mō rātou, kei a Mārena Mane te pūrongo. Ko rātou ngā ākonga o tēnei whare wānanga hou i raro i a Ihoa o ngā mano. Ki te iho o tēnei, tēnei rā nui, ko te kāreti o, o Laidlaw E meatia ana ki te ao, i roto i tēnei wānanga, ko te reo Māori he tino kaupapa nei. Koia tēnei ko te hua ka puta i konei. Koinei te rāngai tuatahi ka tīmata ki te 50 tauira, e rua noiho ngā karaehe, mai te kōeke tuarima ki te tuaono. I mōhio pai ahau i te wā i kōrerohia e rātou e pā ana ki te wānanga ihorangi nei, me mahi ahau hei te tauira, me piki anō ahau ki te taumata anō, whakakī anō tōku pēke Māori. Ko te whāinga matua i roto i te karaehe, ā, kia waihanga pea i tētahi wāhi haumaru mō te tauira, kia rongo, ā, kia rongo te tauira ki te hūmārie, ki te rangimārie, ā, hoki, ahakoa i ētahi wā, kāre e kore ka kōhete. He mātāpono tēnā mai i ngā pononga a Ihoa ki te whakapakari i tō rātou reo rangatira. Āhua rima, ā, 160 ngā ākonga i uiuitia e mātou i tērā tau, engari i āta, ā, titiro mātou ki ngā nama me te whakaaro koinei te tau tuatahi o te kaupapa, nā reira ka mātua pea i te 50 ākonga i tēnei tau, ā tērā tau ka tipu. Mā te tipu e tuturu ai te reo hei kauwaka ki te whakapono. Kei konei mātou, ā, kei, ko te ingoa o tēnei whenua ko Te Kōpua, ā, ko Te Kawerau ā Make, ā, e kaha tautoko mai nei a mātou, engari kei te mōhio ahau Koinei te tīmatanga o te mahi nui, āe. Nā reira, e mihi ana ki ngā whānau katoa i tau mai i te rangi nei. Ko taua waitohu o te iwi hei whakahōnore i te tuwheratanga o tēnei whare wānanga hou. Mārena Mane. Te Karere.